Маршо я Ӏожалла бохуш, Ӏожалла вайна и так тӀейогӀур ю шуна сан. Дала вай дуьнен чу кхоллале хьалха тхьо вай лийр долуш ду аьлла, кхоьллина вай дайша дийцарехь догӀу, Ӏеламчу наха дийцарехь догӀу. ПаргӀат хьайн бусалба дин лелош, паргӀат догӀу хьайн къоман дола а деш, хьайн мехкан дай долуш догӀу, тӀаккха бусалба дин, нохчалла, уггар чӀогӀа хӀума ду-кх вай къомах лаьцна долуш долу хӀума догӀу. Тахана вай нохчий кхоьллина, нохчий къам бусалба долуш догӀу. Вай бусалба дин маьрша ду вай долчохь. ХӀинца имам Шамилс муьлххачо, вукхара тӀемаш бина бохург ду дац, ну, тахана санна догӀу маьрша хӀинца гӀала юккъехь ду вай, дешаш хезаш Къуръан ду вай, хӀара Ӏедал болх кертахь, меттиг юккъехь, ша берриге догӀу хьабохуш бу догӀу, маьждиг догӀу, рузба дина арадевлла вай догӀу, массаьрга догӀу, хутӀба веш волу адам Ӏаш, Ӏуьйра ламазе дуьйла, маьждиге гӀо, ламаз де, гӀо ма лела, тӀедухар догӀу, шайн зударий дола де догӀу. ХӀинццалц вай даиманна бехке хила деш долу коммунистийн Ӏедал, НКВД вайн цӀе кхаьчча, шаг бехке воккху дац хьуна. Тахана вайна Россино догӀу сотни миллиардов ахча ду, пенсии, пособи, безработные, бюджет догӀу, массо а хӀуманна луш ахча ду, массо а направлениена догӀу. Иза вайна цхьаьнгара даккха дезаш ду, хьаьнгара даьккхича догӀу. А тахана вай халкъо харжам бина, халкъо бина харжамций вай дехаш ду. Маршо ю вай, даьхни ду вайгахь. Маршо ю вайгахь, вай мехкан дай ду вай. Маршо бохуш долу массо а чулоцу вайцунна дац догӀу. ХӀинца тахана дӀа уггаре боьха нахана тӀаьхьа а хӀоьттина, хьо царна хьалха а ваьлла, вала дӀавахча, хьо ялсамане воьдуш ву, ахьа хьайн къоман дуьхьа, Делан дуьхьа нийят дина догӀу, сан къам лардийр ду ас. Хьо сайн къоман дола дийр ду ас. Кхане тӀаьхье сайн берийн йоӀ йоӀе маре ца йогӀуш, стаг стаге маре ца вогӀуш, шиске маре ца йогӀуш. Шайн хила ма-хиллара бусалба динехь, адамаллехь. ХӀокху правилаца дехар ду вай, важа правилаш вайна оьшуш яц, вайн светский государство догӀу, законца дин лардеш ду вай. ХӀокху пачхьалкхехь догӀу, волуш волу стаг догӀу, нагахь санна вай ламаз дайтахь, вайга Къуръан Ӏамадайтахь. Даже элементарно вайга ламаз дойтуш дуй вай догӀу, вай хӀокху пачхьалкх ларъе еза боху Дала. ХӀокху пачхьалкх ларъе еза вай боху, и цара паччахьо боху дан деза вай боху. Эса боху, Дала боху, дац. Цундела вай хӀара догӀу пачхьалкх ларъе езаш хилар цхьа а шеко яц. Кхин ма ца хьо нохчи хилча, тоьаш ду хьуна и боьхалла догӀу, кхин тӀе ца лаца. Цунна дуьхьал а вахана, иза дуьйцуш, хьайн доьзална и ца хазийта, ваха а вахана латта вала цара. Уьш хӀаллакбан догӀу. Тахана вайн латта Дала маршо елла кху, и боьттина герз, техника, хьан дезачу гӀовш ду вай нах. Иза боьхалла дуьхьал латта боху. Вай Къуръан дагийча хьер долуш ма дара вай ша дигира. И Къуръан дагош ма ву цига баьхкинарш. И ю цара юьйцуш йолу маршо, цига дӀаоьхуш болчара юьйцуш йолу маршо, суна ца иза и маршо. Суьлхьа хьовзо ца ваьхьаш, тезет хӀотто ца ваьхьаш, Къуръан Ӏамо ца баьхьаш, мовлид деша ца баьхьаш, докъа ламаз да ца баьхьаш. Делла хӀинца хьан дуьйла ламазе гӀой вай, Къуръан Ӏамадайша шайн, зударшна догӀуьйтайша, хӀокху пачхьалкхехь вай бахьана долуш. Делан Къуръан нохчий бахьана долуш, хӀокху пачхьалкхехь дин маршо ма ю. Бераллехь дуьйна дӀа борз йохьа бохуш догӀу хии ма ду вай. Цундела хӀокху республикехь генашна меттиг яц, шакалшна меттиг яц, кхечанаш, уьш цхьа каьччалла хи догӀу, шайн пачхьалкх йолчу хенахь ю бохуш, царна каьчча, царна ямарт хила. Уьш шайн дӀаяхана, берзалой йисна, не только берзалой, эли берзалой ю, дӀахьес, хьоьсталуш йоцуш йолу. Уьш йисна догӀу, вай ю, уьш хьай тап. Цундела догӀу, марша боху, юха Дала аьтто бойла догӀу. За освобождение лётного состава, что баркалла, генерал армии Сергей Суровикин, благодарственное письмо, да. Приятно получать от такого, да, воина, да, от такого генерала, да, благодарственное письмо, да. Спасибо генералу Суровикину. Служу России. Ахмат! Сила! Такбир! Аллаху акбар!